Ya! Tabi peninga. Selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama penatai aku merindang kita ngambi ke bisi dinga lebuh maya kita ke ngelelak kediri. Nyadi berasai lama amat aku nguji upload cherita ngena data telefon tu. Tak hari tengah hari. Nyau berapa jam baru ulih upload ngagai YouTube. Nyadi kati ku enggau iya ga enda entu ulih uhh nya meh utai nyadi ke penanggul kebuah kitai ke enda ulih becherita. Kadang-kadang tak enggai nyadi lebu ngapa aku ke. Nyu chungap chungap nganti utai nya ke pansut ditu laban nemu nadai deh maya aku ke meri nya ke atas laban cherita ke dikenatai ke ngagai kita tu cherita Manang Sangin nyadi nya dikirum ke unggal aku Juni Gani ngena uhh WhatsApp. Lebuh maya aku ke meda WhatsApp tu laban kena aku hotspot ngagai utai ke kena aku becherita nyadi siti tu kena aku meda iya nya utai nya ke enggai tiki enggai tiki ke enggai ukai aku meda WhatsApp nya WhatsApp meh tu tang tu WhatsApp cherita ke ka dibacha aku kita nya utai ke lama aku ke nganti nya ke tenggelam enda ga tenggelam. Au nganti ke pansut bukai nganti tenggelam enda ga tenggelam uji peda kita aaa beketo iya aaa nya utai ke da enti aku pansut enti lebuh udah ambih ba baka nya udah ambih datai dia tekan aku utai ke ke atas agi ke meri ke atas agi nya ke lama enti aku aaa nya kebuah da peda kita lama enda pansut lalu enda pansut aku enda ingat madam ke ngaku nya ke. Nyadi au udah kita nemu penanggul nya ke bisi nyadi deh ba cherita Sangin tusun ke 32 ha dia eh bisi nyadi laban berengkah ari nya meh aku ke nguji ngena telefon data telefon deh. Nyadi arap ke mujur meh udah tu taja pa lubah nyuka au berapa jam endur ku upload baru ulih didinga kita. Nyadi nganti ke 19 hari bulan nya berasai lama sepi aku nya kebuah pansal ke meh tu. Iya ngambika kitai terus enggau cherita tiga minit kena kitai bekenang ke nya. Aku ka terus nampung ke kita cherita ake kitai Manang Sangin ba tusun ke 33. Nyadi tusun ke 32 cherita tu leka ka aku naka bala sida Chuni iya ke dasuh Rentap madah ke sida Sangin menyanak ngemai ngelaban orang ke nitihka orang putih. Pia deh ko Chuni nya. Nyadi Sangin enda agi nyebut diri enggai maya nya tang diberi iya timpuh tiga tarang kenu ko nyadi nyu kepuas sida Chuni nya ke berunding setuju meh sida iya enggau penemu Sangin. Meri timpuh tiga bulan baru sida nya ka begulai enggau bala Rentap ngelaban orang putih raja orang putih. Kenu ko nya nyadi maya nya raja orang putih ko sebut sida iya neh laban jaku kitai maya hari baka sida au Bandar Beruk Raja Beruk au baka nya eh uhh tang disebut ditu raja orang putih meh nya iya orang putih ke datai maya nya British deh. Nyadi nama deh. Timpuh sida iya tiga bulan nyadi pia ko Chuni. Manah ga nya. Nyadi enti nyau datai ke tiga bulan kami sebuat datai kitu baru ga, pia deh ko Chundi. Au meh, pia deh ko Sangin tadi. Kenu ko cherita. Nyadi leka kitai dulu ngenang bala sida Chundi iya ke mulai kediri nganti timpuh ke tiga bulan endur sida ka datai baru ngambi bala sida sangin menyanak ngelaban Raja Orang Putih. Diatu kitai nyu ngenang bala sida Minggat Dingat. Sida menyadi iya nyu bekenang sida tu. Apu. Pia deko Minggat. Enti beketu betul amat jaku ke dipadah ke sida Keling sida Bungenuing bala sida Kumang lebuh maya kitai tiga ke Panggau suba. Pia deko Dingat bejaku enggau Minggat enggau Nyelipan. Laban suba sida madah bisi orang ka nyabung bansa kitai Iban bebunuh. Nya tu meh utai ke nyadi. Pia deh ko Minggat bejaku enggau Dinggat enggau Nyelipan. Kenu ko nya nama deh. Nyadi apai pia deh ko sida tiga iya becherita laban ingat kediri disabung orang belaya ngelaban Iban. Iban sama Iban nya. Nya sida tiga lalu becherita ngagai apai sida iya. Nama dangat pia deh ko Sangin, ko Manang Sangin. Beketo apai. Kami tiga suba amat pejalai kami enda sama. Siko nuju ngagai mata hari idup, siko ngagai tapang bekumbai, siko ngagai bukit iya kasuh orang tuju. Tang ba pun tu kami endang sigi amat enda begulai angka endang sigi baka orang nguji kitai. Tang pengujung pejalai kami tiga endang nuju siti endur dambi bala sida Bungai Nuing bala orang ke ari Panggau Libau. Nebai sida ngagai menua sida da Panggau din, bala sida Punta Raga. Pia deh ko sida tiga menyadi becherita ngagai apai sida iya. Nyadi utai ke nyelai apai lebuh kami tiga ke ngenatai kediri da Panggau tak dasuh Keling duduk ari sepiak kiba magang kami tiga. Laban ke dipadah ke iya ari kanan nya ukai penuduk kami pia deh ko Keling. Nya penuduk apai kita Sangin pia deh ko Keling bejako enggau kami tiga. Tang utai ke ngasuh kami alit ati dik nadai enggau kami kin apai. Tang meh Keling madah ke ma ke kanan nya penuduk dik. Pia deh ko cherita sida tiga enggau. Apai sida Sangin. Nyadi ukai nya aja apai. Mayuh utai bukai ke diberi sida ngagai kami tiga lebuh kami ketiga ke ka mulai kediri. Nyadi tu apai Gulung Pinang iya ke diberi Kumang Gulung Insap iya ke diberi Kumang. Pia mega tu bisi bulu utai iya. Beri ngagai kami tiga lebuh kami tiga ka ngejang kediri pulai ari Panggau. Pia deh ko sida tiga iya madah ngagai apai. Apu manah amat menyai angat. Kita tiga ga udah datai da Panggau ukai nya mimpi mih mimpi jarang orang ke ngenatai kediri da Panggau angat. Kita tiga tu tak nyengenda. Pia deh ko. Apai iya bejaku enggau sida tiga menyadi. Nyadi, sida tiga lalu bejaku baru ga nampung jaku sida nya tadi. Nyadi, ukai baka nya aja apai. Udah kumang ke nyua kami utai nya, bulu utai iya lebuh kami ka pulai Keling lalu bejaku madah ke bisi. Raja orang putih ka datai ba menua kitai nyadi pengawa iya nya ka nyabung kitai Iban bemunsuh enggau pangan diri. Pia deka Keling madah ngagai kami tiga. Pia deka sida tiga iya madah ngagai apai sida iya. Kenu ko cherita nya nyadi sangin ninga utai ke munyi nya. Amat nya dum angat. Enda sigi amat enda bula utai dipadah ku orang Panggau ngagai kita. Pia deka Sangin bejako baru. Kenu ko. Nyadi utai ke nyadi ba menua kitai nanga piang din angat. Aya kita Apai Runai nyu udah begulai enggau Raja orang putih iya. Pia deh ko. Sangin bejako enggau bala anak iya nya tadi. Kenu ko. Nyadi pia mega dum ba menua Nanga Piang din, bala sida Apai Runai iya ke begulai enggau orang putih nyau ka belaban enggau bala entua iya aja din. Betuai ke entua iya Bayang. Diatu nyau ka belaban sida iya. Nyau udah ba Bukit Sadok sida iya diatu. Pia deh ko Sangin bejako enggau bala anak iya nya tadi. Kenu ko cherita. Nyadi kitai udah nemu utai ke nyadi ba menua kita lama kitai dong angat. Nyadi aku tu ka ngemai kitai tiga sama berunding mutal ke pengawa nya. Tusah ga enti kitai Iban nyau bemunsuh sama bela diri bansa kitai agi ke nya ukai orang bukai. Pia deh ko Sangin bejako enggau anak iya tiga iko nya. Kenu ko nyadi kitai enggai nyadi nanah ke siko-siko utai ke beketo angat. Pia deh ko Sangin amat meh munyi ko deh nya apai. Pia deko diingat nyaut apai nya tadi. Kenu ko cherita. Nyadi enti di tanah kitai sida chundi. Nyau belaya enggau bansa kitai Iban ga laban iya ke nitih ke orang putih nya. Ukai orang bukai ga nya. Pia ga ko Sangin. Nyadi enti kitai nitih ke. Nanah ke aya kita Bayang enggau Apai Runai. Kitai nyau nitih ke raja orang putih ga. Nama penyadi kitai deh nyau bemunsuh bela sama kitai. Nya aku tu ka ngemai kita tiga berunding angat. Pia deh ko Sangin bejako enggau bala anak. Nyadi nyau kepuas sida iya berunding amat tusut meh. Penemu sida tiga tu tadi iya ke berunding tang nyelipan nadai enggau sida berunding. Endang tiap kali dingat enggau minggat berandau enggau apai pasal utai baka nya nyelipan endang sigi enda bejako iya. Ninga ka aja laban iya ngasai kediri biak agi engka runding sida nya meh keh patut dititih ni ngasai ke betul. Pia deh ko. Tudah nyelipan nya kebuah iya enda bejako kenu ko. Nyo nyu hari siti agi ke berunding malam siti datai ga hari siti sida tiga tu ke majak berunding ku utai nya. Kenu ko cherita nyu enda berasai dia meh timpuh ke tiga bulan nyau ga datai. Nya. Nyadi laban timpuh ke tiga bulan nyau ka datai semak nya kira. Au bisi seminggu kini nyau ka datai. Tak enda mukai-mukai kenu ko cherita sida iya ke tinduk malam nya laban ke puas enda berunding. Dia Sangin tak bemimpi betemu enggau Keling. Nyadi Keling lalu bejako enggau Sangin neh Sangin. Enda lama da ka datai bala sida chundi ngagai kita kia. Pia deka Keling madah. Nyadi sebedau sida chundi nya datai Sangin. Baik dik bala kita serumah nya ngayau ke menua Kalimantan kin. Pia deka Keling bejako enggau Sangin dalam mimpi iya. Kalimantan tu Indonesia meh nya. Sangin dasuh Keling ngayau kin. Nyadi ingat Sangin, ba Kalimantan din siko munsuh ke berani kering sereta berita nya. Nyadi nama iya Ilong tang taja nya anang irau deh Sangin laban iya endang sigi alah bulu ari dik. Pia deh ko Keling bejako enggau Sangin dalam mimpi. Nyadi dik Sangin sigi enda alah laban iya. Laban iya nya kering tang iya empai kala datai ke Panggau Libau enda baka bala kita menyanak enggau dik empu. Pia deh ko Keling bejako enggau Sangin nya kebuah iya bisi penimpang enda telaban ke dik. Nyadi dani deh Sangin mimpi dik tu. Pia deh ko Keling bejako enggau Sangin kenu ko cherita nyadi tak Keling tengah suah dani iya lalu tekenyit kenu ko. Tekenyit pa lalu tedani. Amat dani Sangin tu tadi dasuh Keling dani. Nyadi dani Sangin pagi nya tak berumban iya nesau sida serumah madah ke sida serumah utai ke nyadi dalam mimpi iya enda tau enda sida iya ngayau ngagai Kalimantan kin pia deh ko. Nyadi tuai rumah sida iya dia. Maya tu kenu ko cherita ujuk, nyadi sangin nya sangin tu nyadi ke sapit tuai rumah dia. Nyama deh sida sebala lalu setuju magang kenu ko ninga sangin tak ngemai sida ngayau maya nya. Nyo nama deh meda sida setuju sangin lalu nimpuh ari ngagai sida iya. Enda bangat lama timpuh Sangin kenu ko cherita, tiga hari puang nyadi hari keempat kitai nurun magang. Pia deh ko Sangin bejako enggau bala bujang berani menua sida dia ba rumah ujuk. Ukai menua tu rumah sida iya rumah ujuk. Nyadi nyu betekisik sida iya nganti hari keempat nya. Iya medatai ba hari ke nurun dia meh sida iya. Lalu nurun ngayau magang-magang. Kenu ko nya nama deh nurun meh sida tu bejalai baka selama. Kenu ko tak baru dua hari bala sida Sangin tu udah nurun ngayau ngagai Kalimantan kin kenu ko cherita dia meh bala sida Chundi lalu ngenatai kediri. Ba rumah sida ujuk dia, rumah sida sangin meh. Nyadi nya ke tampak agi. Kenu ko nya, datai sida dia kenu ko cherita dia ba orang madah ke sangin enggau raja berani sida, bujang berani sida ke rumah nya udah nurun ngayau ngagai Kalimantan kin. Pia deh ko. Teringat meh tudah Chundi tadi. Pedih ati meh nya. Meda sangin tak nadai dia. Laban timpuh udah datai deh tiga bulan sida iya tang sangin enda ngamat ke nya meh nya. Nyau nurun ngayau ke bukai. Dia meh Chundi lalu ngemai bala sida nikal baru. Nadai dia deh orang ke dikarap orang ke ka dibai sida iya nyau udah nurun ngayau. Nyadi leka kitai ngenang. Sida chundi ke nikal nya tadi enda bulih meh. Sida ke bepadah lebu meh sida nya ka pepedih enda ati laban semaya udah chukup ukai nya semak deh. Tang orang ke dipadah nyau nadai dia. Diatu kitai nyu ngenang bala sida sangin iya ke nurun ngayau ngagai Kalimantan kin tadi. Kenu ko tak enda lama. Udah nya, sida lalu datai ba menua munsuh iya ke dituju sida. Nyadi tengah malam nya kenu ku cherita, Dingat enggau Nyelipan dasuh apai iya ngabas rumah munsuh dulu. Nyo udah meh Dingat enggau Nyelipan nya ke ngabas rumah munsuh tadi kenu ko chukup maya seduai nya. Lalu nikal ngagai bala sida iya. Nyadi nganti maya ke betul endo ngalah ke rumah kenu ko. Kira jam kitai diatu dini hari meh nya pukul tiga baka nya sida iya lalu mupuk mansang ngagai rumah munsuh ngalah ke rumah nya. Nyadi. Kenu ko cherita, tak baru ka engkechit sangin tadi ngagai kuta kia. Tak enda mukai-mukai meh nyelipan kenu ko cherita lalu nempap kuta nya peda kuta tak terumpang tempap nyelipan. Amat pama laban nyelipan tu. Ya, apai iya pan tekenyit meda kuta tak terumpang. Nyadi pia mega bala Iya ke nyaga kuta nya laban nyu tepabal mega kuta dia ditempap nyelipan deh. Nyu baka ka mutus ke seput ah orang ke nyaga kuta nya meda kuta nya ditempap nyelipan nyu tepabal deh. Nyadi meda utai ke nyelai nya dikereja anak iya ke nama nyelipan nya tadi dia sangin kenu ko lalu manjung iya. Pagi nya, anang ka belalai nyau manyuang iya beberau niki ngagai rumah munsuh. Tang lebuh iya ke manyuang dinga tak berauh ujan datai ari ulu pia mega kilat beguntul kenu ko cherita nya nama deh pama laban panjung aki kitai sangin tu suba nyadi meda bekenya laban apai sida ke manyuang. Dia meh sida tiga iya lalu manyuang ga enggau apai sida tadi. Sepi laban panyuang sida iya rumah nyau berenyang tanah nyau begetar langit nyau beranyut pendiau dep laban panyuang sida tiga begulai enggau apai tadi. Nya meda baka nya dingat lalu engkechit terengkah ba tajuk munsuh. Pia deh kenu ko cherita. Nya nama minggat lalu terengkah mekili nyelipan terengkah ba perabung. Kenu ko. Nyadi sangin ari ili ga. Sida tiga tu tadi empat meh enggau apai sida iya bela udah terengkah ba rumah munsuh magang. Nyadi tak terubus ka seduai iya. Perabung rumah munsuh tadi selawa sida ke ari perabung tetengkah baruh runtuh rumah nya. Nya dia meh terengkah ba rumah nya baru sida bamuk enggau orang ke ba rumah nya. Tang bendar meh sida iya bamuk dia kenu ko cherita nadai ngetu. Nyadi maya nya kenu ko cherita laban nyelipan enggau sangin ke ari perabung terengkah ba ruai dia tadi kenu ko tak bamuk ngasa amat meh ngelaban munsuh dia. Tang nyau kepuas bamuk sangin nadai entu mantap munsuh. Iya ngelila kelaban anak iya tak pama amat da peda iya tak nadai entu tan ga munsuh iya ke bisi ngenatai kediri ngagai anak iya ke nama nyelipan nya. Kenu ko ha ba kurang lebih baka iya laban nyelipan. Enda dikelila ke iya udah nya iya tak enda ngelaban. Ya, nyu bisi orang ketegal dikarap ke iya. Enda entu ulih pantap orang deh. Anak iya ma meh kitai ke sama tulung orang panggau tu. Sigi bekenya meh iya. Nyadi nyau ke puas sida ke bamuk dia iya ke sebelah tanju enda ibuh bala sida dingat sida mingat enggau bala ke bukai. Nyadi ke ba ruai tadi deh mayuh ga sida nya. Tak delaban nyelipan laban sangin tak. Ngelak ke anak iya. Nyadi nyau lama kelama munsuh dia nyau nadai senadai kenu ko nyau majak kurang nyau nadai da peda. Nyau kepuas iya tadi dia meta pansut meh ketuai munsuh ari bilik. Lama endar ga ketuai munsuh nya ngetat kediri da bilik. Tak enda pansut deh ka ngelak ke bala dulu ti aku ketuai enda pekenya dulu aku. Nyadi tu enda nyau ka ambih bala iya nya baru iya pansut. Kenu ko cherita iya pan lalu beperening enggau sangin. No seduai bela beperening pangan diri seduai tu tadi. Nyadi tu meh raja ke menua tu pia deh ko ati sangin. Kenu ko cherita uhh nyau kepuas seduai ke beperening seduai tu bela. Enda besintak ke duko laban munsuh iya ke nama Ilong nya tadi endang sigi amat tegal kering nadai entu ngandal ke duko iya. Enti iya orang ke mekang-mekang endang sigi mati tangkap iya aja dipangka ke iya. Nyadi sekali tu iya tak besatup enggau sangin. Tak betangkap mesuai sangin ke bibat kenu ke nyebegulung sebelah ruai nya. Nya ambi kin kita. Ambi runtuh utai ke bukai iya ke enda empai runtuh tadi laban. Dua iko tu ke bendar lama bibat nyu begiling kaping seduai kenu ko cherita nya nama ari meda ku mendar nya seduai ke bibat enggau pangan diri betangkap kin nama tu bempa empas nya bela enda talah pangan diri sama kering seduai tu dia meh seduai iya sama besintak ke duku nya tak bepantap meh seduai iya laban bibat nyu enda alah tu. Keterubah Ilong ngelaban munsuh ngena duko kenu ku cherita. Laban ngelama tu iya jarang enda ngena duko. Tak tangkap empas ke tangkap empas ke. Nyadi tu meh keterubah iya ngena duko. Nya nama ari ngemendar nya meh bepatap ngelaban sangin tang seduai iya sama bela enda telih enda tetelih ke pangan diri. Kenu ko. Nyadi nyu bediding-bediding tubuh sangin nya kena pantap ilong. Empulak-empulak duko enta deh. Kenu ko nya. Nyadi pia mega tubuh ilong kena pantap sangin nyu empulak-empulak sama enggai telih asai ke mantap peleko getah. Seduai tu ke bepantap dia amat bendar nya bela enda tulih ke pangan diri sangin enggau ilong. Nyadi laban ke udah kelalu lelak, bibat udah, bempa-empas udah, bepantap pan udah. Dia meh Ilong tu tadi nyelit ke duko baru. Hah! Tak legi meh deh empai nemu Ilong tu deh. Pia deh ku Ilong nyang kira nyakap diri meh legi den spek. Selit ke duko iya perlu nangkap sangin baru kenu ko sekali tu bula deh enda mati legi enti ku ngempas ke deh. Pia deh ko Ilong bejako dalam ati iya tertangkap iya sangin terangkat ke tinggi lalu deh ngempas ke ngagai ruai dia. Kenu ko cherita anang ga ngasuh sangin nya ka mati. Luput pen enda. Sangin nya depas ke tadi. Apu. Pia deh ko Ilong antu amat mensia tu. Tan naka iya nya tadi. Tak pengabih tulang aku. Ha. Pia deh ko Ilong. Nyadi enda jugau ga sangin tu tadi laban ke enda luput. Benung Ilong tak merening iya betinung leka mata iya meda siku enda luput. Tangkap sangin tau nangkap iya ga nya. Bebalas duai tangkap sangin kenu ko cherita. Nyadi ngesangin tu pan pangka ke penudi meh tu tak kasak ke amat nya. Tak dempas ke sangin iya. Peda tak luput udah nya. Udah iya luput sangin lalu nangkap kaki iya. Terpusin ke sangin. Tertikau ke sangin kin ke jauh terengkah. Terengkah ba batang tekam. Kenu ko ne bisi batang tekam ba rumah sida tu enda jauh dia. Kenu ko ne nama deh tudah Ilong nya tadi. Nadai penyadi meh. Nyau ukai dia agi. Nyau terengkah ba batang tekam kin. Nyadi udah Ilong nya ke terengkah ba batang tekam. Kenu ko cherita dia mesangin lalu nitih kia ngagai batang tekam kin. Engka ke empai mati. Pia deh ko sangin negi nemu ke. Nyadi maya nya datai sangin nya ba batang tekam peda Ilong udah nadai seput agi. Nyadi maya nya udah mati meh tudah Ilong tang pedih enda sangin ka mumpung pala Ilong tadi deh laban iya ke kebal. Nyadi sangin lalu nguji ngena duku Ilong nya empu. Nya baru pala Ilong nya ulih putus depumpung sangin. Kenu ko cherita pama sangin tu bisi duku bai ari Panggau. Laban seduai tu bela angka nya bela bisi tulung ari Panggau. Tang angka siku tu tulung dalam mimpi, Sangin udah datai da Panggau, nya kebuah Ilong tu alah bulu ari Sangin. Laban kitai ninga iya ari pun deh, taja seduai sama kering tang Ilong alah bulu ari iya. Nyadi sida tu mujur amat ngalahka munsuh iya ke betuai ke Ilong. Nyadi sekali tu sida iya pulai tak ngili ai kepuas. Kenu ko. Kira. Tiga hari meh empat malam sida udah bejalai mulai kediri ari Kepuas nya tadi ari nengah ai Kepuas kenu ko cherita dia sida lalu betemu enggau apai bala bala apai Runai kenu ko bala sida dana deh apai Runai. Nyadi bala sida apai Runai madah ngagai bala sida Sangin enda ngasuh sida iya nengah ai. Pia deh ko nya laban nengah ai bisi utai ke dikenangi. Nyadi ninga jako sida apai Runai ke enda ngasuh nengah ai laban enggai ke betemu enggau bala raja orang putih deh. Pia deh ko nyadi Sangin. Lalu besampi, minta tulung Raja Genali enggau Raja Gumba mulai kediri ngagai menua sida iya ba Ulu Beradik. Kenu ko cherita nya. Nyadi nadai bangat lama udah Sangin nya ke besampi tadi. Minta tulung Raja Gumba, Raja Naga kenu ko nganjung sida pulai ngagai Ulu Beradik deh. Nyadi tak pansut Raja Gumba, Raja Naga dia bala sida lalu nepan magang pia mega Raja Baya kenu ko cherita tak pansut. Nyadi sida nepan udah sida nepan tak nadai berasai tak enda lama. Sepi sida nyudah terengkah ba ulu Sungai Beradik. Kenu ko cherita nya nama deh gaga amat meh sida iya. Tak nadai berasai nyu terengkah ba ulu ba rumah sida iya empu deh. Nyadi endang baka ke ngelama tu laban ke pulai ngayau semua utai ke ulih sida iya endang dintu magang mujur amat. Bulih pala kenu ko cherita gaga amat meh sida serumah nya. Nyadi enda lama udah sida ke datai derumah diau meh sida iya nadai kiruh ke utai bukai agi semina utai ke dikingat ke sida iya bala sida chundi ke madah suba lalu bisi mega. Bejako enggau bala sida Apai Runai. Kenu ko enda ngasuh nengah ai suba. Nya endang semampai dikingatka bala sida Sangin tu belama. Nyadi sida Sangin ngingatka nya, jam kitai pan ngingatka aku. Peninga au cherita Manang Sangin ba tusun ke 33 leka kitai ditu. Nyadi tusun ke 34 dinga kitai baru ba hari ke ka datai aku enda nemu ni maya tang arap ke mujur meh aku upload cherita tu legi ngambi ke bisi peluang aku becherita baru kita au. Nyadi nya aja meri besai terima kasih arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.